Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. It's me, MS Belal. Alhamdulillah, mui bála asóm, acá gorí onora ze onora asó, onora bála asó gorí gorí. Toi añáttu kafi sári fuainde comment or mazé sual gorédde, what is the meaning of MS? MS or mani ki? MS or full form ki? Toi beci sári fuaindore ki goijjí? Juab di félaiyi already comment or mazé. Kintu kessú kessú fuaindore añí reply di no farir, comment or mazé juab di no farir. Ítara extremely sorry, toi ítarare aijja ki gorí dim? MS or mani re ekdom kullum kala gorí ore bekkúne zani faro fán gorí hoibálla gorí hoiyóre video bana zadde hás gorí ore. Toi sai tóile añára ya MS or mani ki? M ottu aide óilde añára social media mazé estemal gorí de yián hoiya gai hotá onorare. Social media lla estemal gorí de óile añára MS ore motivational speaker en hoiyóre estemal gorí, kiyólla social media lla estemal gorí de óile ya. Endilla college or mazé, university ókkol or mazé estemal gorí de óilde MS or full form, MS or mani Master of Science. Kende kende? Master of Science. Toi endilla iín university ókkol or mazé Master of Science en hoiyóre estemal goré. Toi endilla añára MS hoó de íbar mani sirif ekkán loiyóre boite no faijjum. Duniyar mazé uggúa A r mani házaro zon lai házaro dhoilla neelor. Etolla gorí ore ze añára niki social media mazé de ziyán beci dhok mostly maincé use goré de yián Master of Science, eto motivational speaker, e de yián. Etolla gorí añí zonore e de yián hás gorí zanai di dim. Te one banai fariba endilla, M or zendilla niki honó uggúa word or cúruttu zodi M aiyé de óile, ar ze honó uggúa giyar zodi or cúruttu zodi S aiyé de óile, MS, yián loiyóre e din ware milale mottor óde uggúa íba uggúa MS short form ói zaiboi. Sendilla gorí añára hár zone ki gorí faijjum, uggúa uggúa banai fariyum. Etolla gorí ore hás gorí ore acá gorí mor onora bekkúne aijjar video gattu MS or mani ki de yián zani faijjó gorí ore. Zendilla niki ore one zani faijjó MS or mani. Endilla ar uggúa báire yó zanaibálla gorí ore video bar uggúa ki gorí do, share gorí do. Ar fúañti fúañti onorare aijja ekkán request, beci, especially beci kessú time no, beci 5 minute udda no laibo, beci 3 minute, 2 minute, 1 minute, sirif 1 minute dhola asó, 3 minute udda no, sirif 1 minute time do añáre. Añí ekkán onorare request gorí aijja. Añáttu almost añár Facebook page or mazé hás gorí 12,000 ki asé, follower asé. Toi añáttu endilla óde uggúa YouTube channel asé, YouTube channel gán mazé aijjó foijjonto añí ki gorí no fari, 1,000 gua subscriber furai no fari. Toi añí onorare ekkán specially request, honó order torder no, onorattu 1 minute time nelaiyóre, añí onorare screenshot gán yiántu diyí, añár page or nam, YouTube or nam gán, onora zaiyóre ki gorí diban, please bekkúne ki gorí diban, ekká gorí subscribe gorí diban channel gán. Kiyólla en hoilé one zodi subscribe goró de óile ontu kessú no zar, kintu añára eddur motivate ói de ki beci increase ói, one añáre ki gorí motivate goríbolla gorí hoiyóre hámaká ki gorí diban, channel gán ki gorí uggúa zaiyóre toratori subscribe gorí do. Acá gorí onora bekkúne añáre yián gorí diba gorí ore, añí añárar community ttu, añárar youth ókkolottu, añárar Facebook page or family ttu request goijjí de yián ekkán, onora añár request ore reject no goríba gorí añí acá gorí. Toi aijjar video óilde eddur. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. See you in the next video.